Ridjuwa. Riwono e mwananyasi Mbaye Litereri, Mbeni Litereri. Riwono e mwananyasi Saidi Mohamed ikao, Saidi Mohamed kadjafungwa hasibabu nde mbwana inu. Sha Saidi Mohamed ngaridjuwao e shaka shamfunga. Karitsuzamba pvanu. Karitsuzamba pvanu parce que yo privé. Saidi Mohamed haka hafungwa ha ndrongoo zahe ne mdrumshe wahe. Sha izo kadjafungwa sibabu nde mbwana inu. Omharuma amba ukana Azali nalawe. Saidi Mohamed kadjaparo ufungwa sibabu nde mbwana inu. Sha ridjuwao shafunga Saidi Mohamed, haukana mdrumshe yakaya mlola. Astaghfirullah. Ritsambe débat pvanu. Na rirohe iyo ba yo tsi ndjema, hwamba débat ya mndru. Sha, tsikandza niuzise suala tsinu. Owananyasi mashababi hama ndasi. Ramba ngariwanao Daula Haki. Na Daula Haki inu tsi association. Na Daula Haki inu tsi parti. Sha Daula Haki ndo ka ngariwanao ne zembi zirendwao no wandru watrendea ntsi. Tsidja tsi undru ngapvo baadhwi ya wananyasi ikao ngwao Maore, ngwao pvondze. Sha e aghlabu wofanya video, wohandza wani warikadimi ukana si wanafiki, si rakantsi pvanu. Ntsuvumbua madzina ya wandru, itsidjoka hama pvanu inu droit de réponse, sha wananyasi wendji, waka harumwa e Daula Haki waka pvanu, watrawa harumwa ze mbwana zinu wapashiya, baadhwi yahao walo Maore, baadhwi yahao walo Farantsa, hasibabu nde mbwana inu. Ikao, wadjinika ukana pvanu wafikiri ukana karidjadjo shinda rarenga djapa warandja Maore. Sha riamini ukana inde ntsi yahatru, karina udjuwa ritrawe. E wandru hama nda wao, udjo wadjibu wanike thamani hindrini, wandru ikao waka pvanu, wakamba ngwandzo wawaniliye ntsi yahao, wende wafungwa baadhwi yahao, warudi watrawa, omwiso ngapvo nusu yahao wahundra tsidji récépissé, ngapvo wahundra nusu wao wandru makaratasi he mbwana inu. Imahu, tsidji hundru ndami nawe, ribakisha harumwa entsi yahatru, ya uwaniliye entsi yahatru, no itsuka karidjadjo shindwa, ni rali su 30 za urenga djapa warendje Maore. E wandru hama nda wao, wakukati, wakati wakantsi pvanu kana, ngapvo wakukantsi pvanu wanifedhei, ngapvo wakukantsi pvanu wafedhei sakani. E udjwandza uwanike risala hindrini, pvatsina malapvizo, pvatsina madharau. Mwana masakani. Wa malapvizo, wala si tsi wandru wa madharau, si wandru wambe kweli. Yaani wakati udje bani haho haurwariya nge bidi uonese uka ngo kozo mwana malongo. Na udjo buliya wana landa wa wandru, wadjinike ze nafasi. Harumwa wandru kakwatsu yeshizo riyeshiyo. Wandru djirenda ukaya wandru walo ne mbwana inu komo. Apvo tsikandza niwonese ndapvi mwana malora. Pvanu ye mbwana inu ngapvo wandru waidunga ha ufukara mwindji waka uyeshinuwo. Like dingo ya uparwa harumwa hadisi, mahadisi pvahanu. Naam. Sabu ngonelewa. Naam. Pvanu, ngapvo wandru kwadjadunge mbwana inu ha objectif ya uka wo mawatwaniya wahe ntsi. Ngaridjao harumwa mbwana ila ba ngaridjuka sababu riwonehe uka si wandru, riparwa, ribuliwa négociation, runde uhayati wa uyeshi. Naam. Izo nde mana kuwandru wa mada wao, wesa wa finaliser mission, auka ishawati ya hunu, Mnyezi Mungu hamba ukaya, eka ngo swalihe uwandru wado uona. Maudu wahifa ngodjo oneswa ze thawabu. Sha ngodjo amba apvala kudjaka uswali hami. Ere nga ze thawabu, ne ze thawabu, zinde zadjoka zaho. Sha uka handza ngo wado uona wandru wowono. Halafu apvandru wa mada wani. Wesa wawane mbwana ihisa, e hao. Hauka wakana ufukara, na umasikini mwindji, na uhayati waka uwatabisha watsuka ushindwa stahamiliya. Naam. Zila waka utsaha ziparahaniha, yapvo lazima wahepvo dju. Marahaba mendji. Hau redjei, finaliser. Hamadi hali wandzu wonese hadisi. Sha mwana masakani. Naam. Ueleza mbapvi ndro, hauka katsondza rike wali. Ngasina le suala la mwiso. Ribaye pvanu. Mwana masakani, rika prison pvadzima. Mwana masakani, ngamina masuala dzima, ikao ngadjoka mendji, utaradjamu Komori welewe mbapvi, mandrongo. Mwana masakani huka prison. Kawe we mndru mwengoni mwa wandru, waka udjire mefuba, wahe Daula Haki. Wahe Daula Haki. Idja, o sakani huroha prison, harumwa ze voti zakahenda, hata baadhwi yahaho, huka udeya razida. Baadhwi yahawo ka ude Yusufu Muhamadi bwana, wewe Sakani. Uka udéfendre Mwinyi Baraka wa Saidi Swalihi. Ka wandru wendji wakaona ka Mwinyi Baraka, ola mnafiki, Mwinyi Baraka, hahadayo wandru. Ikao, mwana Masakani. We mndru tsena, waka wetsi hama ndami, hauka uka udere mwanashama wahe Daula Haki. Ntsudjuwa, Shababi Mkombozi, ntsudjuwa, en tout cas uka karibu na Abdallah Abdou Hassane. Haku, haku. Ikao hena ndrongoo zaka ufanyisha harumwa mabundjiliyo yahanyu, harumwa Abdallah Abdou Hassane huka buhari. Uka mwengoni, basa kanu uka uvuna, harumwa ze mbwana za Abdallah Abdou Hassane. Ridja omwisizoni hunu, ridja rihundru mabaya ya Fahardini na Abdallah Abdou Hassane. Ikao Fahardini nguoneso kana handza yadjuwe e bilan yahe mapesa yapvehwa Komori, yaheze mbwana ziwani na Azali, sha ima hunga pvo baadhwi wandru warenge mapesa yayo, wanyisa. Kawe mbwana iyo hata apvaha, ani, kwatsudjuwa opvanu yawaswili kawa, rowadzidza hatru wakautowa ze mali, rowaze watru wakautowa ze mali, wali hasara. Mwana Masakani, ngamwandzo utsambe ndrabo, hauka ngono ngasi harumwa média mbili pvanu. Ngasi harumwa média ya Comores Dunia News, ngasi harumwa média ya Laurent Désiré. Ridjo handza uonese mbapvi pvatsina. Parce que mbwa matso matutu yauza mna haramu, harumwa ze mbwana zinu enamna zawaswili, ne le bangano la Abdallah Abdou Hassane na Fahardini ze mali ikao ndo yamba wapveha Komori, ani, ye wewe, kudjwandza utsange namnadje, upande wahe mbwana inu enamna yafuba, ye harumwa ze mali ikao ndo zambwa zipvehwa, mwewe mwengoni mwa wazila, yewe mwengoni harumwa emabundjiliyo ikao ndo yakaufanyishiha, ani, huono mbapvi ze mali izo, ani, hauhudzishiwa ze mali izo, ani, ili ribaye ompango unu, hata usiku ndo djina ridjeri. Handani tsipvosha marahaba wale suala ilo pvwanuzisalo. Mimi tsi mndru wa ukana matso manyamivu. Naam. Sika mimi ngam amini uka mi mwanamme. Naam. Nenge ndjaka mi mwanamme hama ndizo wazamba. Naam. Pvanu ndjadjo shindwa ne ze rali zihukume za ulungu wa djapawa. Ntsawe. Ngasi harumwa, karitsi harumwa, apvo tsika ritsindje harumwa sujet ndzima. Apvo tsika harumwa mtwa we taradudi. Ritsindje harumwa djapawa. Apvo tsika harumwa mtwa we taradudi ya uka mi mwanamme ntsina kukauriya. Ahe, voilà, iyo. Ngasi harumwa hadisi. Voilà. Yahe Daula Haki. Ye Daula ya Haki. Neze mali zamba zikaupvehwa, ye uzika, ukauziparisa. Ukauzila, hau ukauzona wandru wakauzila, hau owandru wakaupveshewa zo mbani, ili parce que nde ndrongoo zinu ngizo zitatanyo wa Komori, soni lesi wandru, ramba ungarandzo Daula Haki mwana Masakani. Basi Monsieur Sakani Abdou wa mdjini Madjuya Mahame. Hama nde hali uzambao tsika porte-parole wahe état de droit. Ani wahe daula ya haki. Mi nde naka mkalimani wahayo. Mi nde naka porte-parole. Wa imma wangazidja wamba eyaliusa na lariye. Naam. Eka rambe yaliusa na lariye hindri. Leo ntsina udjuwa ni opposé Fahardini. Parce que uwo nde ya, eka hamba ngwandzo yaonesiwa bilan ya mali, isho ndisho yapveha. Mimi en personne, Monsieur Sakani. Naam. Ndjaka harumwa procédure ya udjuwa mba indru yandjiya, na mba indru ilawao, ndo tsoka izo ndjo ushinda ndrenge ushahidi, eka ngarinao mnakoka, harumwa bundjiliyo, pvaha mwanamshe yapvo wambwa Sabukia. Wavumbulwa mwengoni mwa wandru wakaherwa ze mali, Sabikia uwo mwengoni mwa wandru wavumbulwa, ka mwengoni mwa wandru wakauzingara ze mali, zahe embwana ya Daula Haki. Basi, kadjaparo rambiya uka ngapvo shiliyo, ye hwamba ngwendo yapare. Ye hamba ngwendo Ngwendo yapare. Mwishiya bwa Komori, ne suala linu lidja ndo nondo. Eka haya, ende. Mwanama Fahardini, mwanama Abdallah Abdou Hassani, nyi wandru mzidunga pvanu ngamwishiyao ndo, ze mali ikao, ndo mwakauzipveha. Ili zidje, zila mwamba ukana zidje wandru wadje wanwe mba madji, wandru wadje wale mba mkate ngamwishiyao, ze mali, zo hamba ngazendo ngwendo yapare. Ye hwamba ngwendo yapare. Sabikia, ye hamba ngwendo yapare, ya mwere yani, ngwendo mba madji. Voilà. Ya Komori, pvanu siasi pvanu, wa Komori. Samahani nimpvuleni kolo la ulime, naam. Uliho ngasi pvanu. Auka yo dawa. Sila hula sijati mparisana pvanu, tsindja harumwa débat. Naam. Mana, inu débat yahanyu baina Laurent Désiré na Sakani. Naam. Sija tsindja buhari. Yapvo ngamdjo niswamihi, pvona mdjeni buhari, sha holiho mtrangazadji. Kawaii, yawandza tsatsa uwe yadjuwe, eba nuwanu warende. Ndjamuzisani tsidja direct, sha tsendza nimuziseni, eba, embwana yinu. mloniyo, kawo mndru nguono hama ise ndjia gashi, pvala pvwa fundi Shamasi ye nyama ndjia gashi. Ye ba pvanu kamtsurudi tsena, mwarudi mwaendjeza le gashi harimwa nyama. Oh, utsidje urisababisha ba rikantsi pvanu, ewa, kantsi utriya mno. Si ngarikantsi pvanu ha mahadisi, rakantsi pvanu raka uhadisi. Sha yo wadjibu wa uka pvanu e mwana mawoyi, owandru wadjikazao harumwa mbwana ya uwani uka ngwawano na Azali, wao kwatsi sawa nami noyi. Hauka si nde ralala Ikombe, si ndo wandru ranyaliya harumwa siyo, si ndo wandru rakaka harumwa siyo, ndami ne mwana mawoyi. Mezi mitsanu mimi tsika ulala msiruni. Ngarelewanao. Kuna udjuwa mndru yakentsi harumwa kanape. Kuna udjuwa mndru ulo Komori, yakena le gari djema lahahe, yadomba ri nguwano na mbwana, no kadja paro djo prison yakaka harumwa siyo. Esha sababisha lelo ndrongo wao heli we, ndo kwe mwana mawoyi rende mshana mdzima wa siyo, rende mshana mdzima wa dingo wa siyo, rilala Ikombe, nana mbuliyo, ho prison iho. Mi ne mwana masakani woyi. Hauka mi tsika humdjulo prison. Basi. Yanambiya ukana warengwa he mbwana Yusuf Saidi ho Ntsaweni na Zainu. Ngarelewanao. Ila mbwana Yusuf, Mngu na mrehemu, marehemu Yusuf Saidi. Sha kadja kayendwe prison. Mwana ma Désiré, tsikandza mredjeyi harumwa le suala wa use mwanyaho Sakani, ye mbwana inu baada ndjia gashi, hasila ziendelea na ndjia gashi ndahu. Wandru wayili. Wende witwa gashi. Ezinko, Bwana wende wakungwe, wakungwe wayili. Wende witwa gashi. Faharidini. Faharidini. Wende witwa na Abdallah Agwa. Zisi ramba, ze nkungwe za opposition. Ramba ngwamanao. Na si ridjo andza suluhu. Wende udjo utrengwa na inu gashi. Izo ndizo nandzo nizionese kai. Wende udjo utrengwa na inu gashi. Ne amani. Ya mwipara uhana mnadje holiho. Ye mbwana mndru ngurambuo ka ise ndjia gashi. Mnike ma adversaire wahanyu. Mnika. Msa mnike ma adversaire wahanyu nvuu. Ngwarario wende, no izo hasibabu ndanyi. Hata wa Komori ze lawama, ngwamrihaoni, ngwambo kai, wako wadjiri ho lawama. Oi. Haina mndru uriho mndru lawama, wo ngudjiri ho lawama. Woko ngamtsongo hamba wanyi ke mbwana ngiyo na unafiki. Ngiyo na ndrabo. Kudjelewa. Ye mbwana, kudjangwe ye mbwana ngapvo unafiki. Ola habeshwa mali, zila ndrabo ngadjabeshewa. Sha iyo tsi keso ke mbwana ngiyo na kinafiki. Pvanu. Kushiya. Naam, naam. Omuhimu zaidi wanu madjana, ngwao pvanu ngwamdungaoni, harumwa ye ASMC Mbeni, harumwa ye Chaîne Libre de Comores, ngwamdungaoni pvanu, ye Comores duniani. Mi handza ndje exprimer. Eka tsamba ukaya mimi Désiré, watrume Mbwadju, mi mwidzi. Sha pvo mdjame Mbwadju, wotsi wedzi. Inu mbwana, ye mbwana kayidja menyeha, ngapvo wandru walo harumwa ye mbwana wamanao, sha ye mbwana kayidja ndja gashi, yapvo mtsidje mrenge gashi, mholele mbwana hatru. Wala mesi pvala ngari mmakini shendo mwananyasi journaliste, baba. Rede wanao. Journaliste udjo utselu. Ah, ndja tseuha. Mimi ngami dhwamana izo nambao. Kutsi dhwamana. Si ngariwo nawe zidjiri harumwa ze réseaux sociaux. Ngariwo zidjiri harumwa mabango. Shango, shango. Monsieur le journaliste. Naam, kwezi Sakani. Ngamwishilio kwezi. Naam, naam, naam. Mwanama mtukufu. Journaliste. Ntsuhandza rikemle. Tsidjohandza, harumwa le suala la mwiso linu, raukaza kifuba. Ritsimiri, tsimonesa nonono. Ili yadjibu. Tsimuzisa ukana Sakani, yetsi hama ndami. Hauka mi mwengoni mwa wandru wako djitowa ukana mi ntsi harumwa mbwana ya ikundi sha wandru. Sha Sakani Tsoyi, ye mwengoni mwa wandru waka, ye mwengoni mwa wandru waka harumwa ani harumwa emarengwe. Kango shota ze madji sabiki ya yakahula mangondo ya pare. Apvo wanu wandru wadjuwao, heni pvanu pva swarafa za mali. Reka zende, reka kazidjenda, raha nami hauka mi ndja paro ndjiya harumwa hadisi za mali. Sha, ridjo handza yadjibu mbapvi. Harumwa le suala linu ya ukana, e mwana Masakani, harumwa e daula haki, ikao, karidjesa twamaa, karidjesa twamaa parce que karidjafa. Sha harumwa emivurano inu iliyo, e mwana Masakani, udjwandza uonesedje, ili harumwa le bangano labda Hasani ne mwananyasi Fardini, udjwandza uonese ukana pvake mparano wa samaha, hau udjwandza uonese ukana eka ze mali zambwa zipvehwa no wandru wahe Appel de Paris, Appel de Marseille, wanu wandru wa Ulaya, zapveshewa e Shababi Mkombozi, Daula Haki, Dzadze Mwendze Irumbi, est-ce que ze mali zinu, we mwengoni mwa wandru wazikomea, hau kutsuzidjuwa mba habari, sha Wakomori ngamdjo nisamihi, ili mimi upande wangu nikaze pvanu ba, amutsi rumiziwa pvala ni djuwe pvapvi, marahaba mendji. Ani, apvo mimi izo ndjoka handza nambe. Ngamfikiri hama tsizeleza pvanu ndo kinawu. Ya ukaya mimi nde porte-parole, narenga ye relève baada Muhamadi Mwana yafungwa. Apvo mi nde narenga ye relève, na assume wo porte-parole wahe daula yahahe. Le suala lahadja pvanu. Tsizonesa ndo ka mimi isho naka undja ka umiliki udjuwa shandjia. Na shiro hao. Yeka leo, ngapvo watamaniyo ukaya wapveha hamba hindru idjailiwa. Mimi zo nadjwandza niwonese, ndjoneso kaya amsikiti ho mbapvi, hauka untsi ndo wakati wa umana. Untsi ndo wakati wa bila. Sike pvanu raka ridja finaliser. Untsi ndo wakati wa mtsimbuliano. Untsi ndo wakati wa msunkumano. Yapvo ndjotsaho wanama. Mwanama Fahardine. Ndjotsahe mwanama Abdallah. Rike radhi. Ridjilimite. Ankentsi mbapvi basi leme. Haina mndru yarambuwe. Kawana mba ndo tsolemeza, ana rende. Yafanye, parce que pvanu pvahendru shabo plainte contre TGX ba mi ndjasoma mbahi. Contre plainte X. Voilà, apvo naritsoyeha, hata Mnyezi Mngu adjo uritoleye masera mdada yanu pvanu ba Mngu ngudjo yahunuwa. Oui. Naam. Ho hwandza he Rabbal Alamin Asumani rali kume. Mngu ngudjo mtowa pvanu yangiya. Ayi, Mngu, usaka kutsurudi. Ya mrudi ndahu, wa mrasi wa Rais wa daula. Rais wa daula. Tsi Mngu munda. Al-Imam haniibi, haniibi, hanihiniye haki hangu. Naam. Enge haka handza ni mstehi. Hadjo pvitsa ndrongo za sharia. Nihisi ukaya kweli hahantsiwa. Yapvo lazima nitose, yapvo nitose jumla ta. Ngodjo tsaha haki yaho, raha. Ino haki yesa ya hiba idje nawo. Ino kamitsa, ena rohe. Ena rohe. Ngodjo amba rohe, ngodjo amba uhibiya. Ena rohe. Baya pvo kade amani, na tsoro habala. Hauka montsi ye maarifa raho le urendesa yo kati na yo hata. Omuhimu ngamtsongo tsaha ya rohe. Donc, naam. Apvo ndjo para wanama. Naam, naam. Wahe daula ya haki. Paro wanama wahe zi appel mbali na mbali. Ya uka wakati ya mtsimbuliano, ya mndru yapva mwananya rali kume, ya mndru yasidiza mndru rali ntsanu yeka ngawe nomani naye, untsi ndo wakati wa utsimbuliano. Yeka leo, pvapvehwa mali pvanu, kazidjarumishiha heze norme, ikao ndo mwaka uzihutadjia. Ngamdjuwao ye quantité ya isho mwapveha. Ndjo handza rikubaliane, rizingarane, rikesi mbaba mdzima, mdzadze mdzima, eka kweli ngariwaniya we ntsi yahatru. Sha ritsone ntsi yahatru ngamaniliyo. Ye mara alemeze maraiya. Parce que maraiya riwalemeza ngarambo zidji. Sho mudo djo hakata hezi trendwa karitsuoneha. Tsingu upvambaya. E maraiya wandjiya heni, wandjiya bwade za roho, wakomori wesa twamaya. Rirudi ridje riwe kazi ze pvande sha nyama sha mfarikiano. Sha umani. Aswa weekend bwana hanyu sobaki Facebook baki. Sobaki sha Facebook. Hata action. O, mwanama Sakani. Naam. O, suala dzima lahangu ndjo lamba pvanu. Naam. O, mwanama Sakani huroha ho prison. Ikao hufungwa hasibabu nde mbwana ya daula haki. Tsiko prison mi nawe. She masikitifu madziro ikao tsiyaono usoni mwawe, ndo uka pvo waroha, ndo uka baada waroha, sha samahani watukufu. Narendelee, narendelee, mana karina udjo, samahani. Bon, Sakani. Ani, naam, wo muhimu mimi, mi suis Sakani. Mimi ngam amini, uka ngiyo haki nikoze zungo zahangu, hasibabu nde ntsi yahangu. Mwanantsi mkomori. Yeka ndjaka handza nike wahwenda prison. Apvo ika ubidi nibaki msiruni wa dima dju ya mahame, ndjoka tranquille, ndjadjo ona mndru ansukume. Djapvo konga pvo mbe zilaluma hu zihauliwao. Ngopvo zatsudunga siasa, sha mba mbe, mba ngapvo différent mwanadamu mahu ya dima dju, wodo kana mbe. Apvo kapvatsi mndru adjua nda irengo dja mashuhuli. Ani yapvo ni mwanama, hama, ka mfano, wananyasi walo dima dju, watsohandza wadje wafungwa, mndru yadjuwa ngurengo le pièce nda alimi. Sha ra kusakani harenge choix politique, harenge ye choix ya udamfi we ntsi yahahe. Ngwendo yawane na wandru pvoko ngwanu harumwa ndjizi. Kwatsina utayarifu walawe harumwa ndjizi iyo, wakwana udjo croiser les bras. Apvo ngamlindo ndrongo mbili. Ndo upuliwa mabandi wandru hitswa. Ndo upuliwa mabandi wandru hitswa. Ndo upuliwa wandru wantriye prison nifungwa. Sha samahani, e video yo ngedjo ngenda, wantsi parwa ni mndru udungo video yi. Ambari ye mapesa. Wamba yapvo ukana utsi ni filme. Filme iyo. Ari ye mapesa, oyi Masudi, wakaurenga ze mali, wakauwa. Esingila huno ndrwa djo ishieno, kutsu filme wandru ishieno. Wambadji, muhimu, samahani Désiré. Samahani Désiré. Nimridunga ho zedo anu madjana harimwa ye Comores Dunia News. Wadja telefoni tsa inu pvanu, holiho mdungu ye video, yapvo nge handza témoigner. Hate, ya témoigner, ha izo zidjiriyo ne zambishiyao. Ah, Désiré. Masudi so yanipara harumwa telefoni. Masudi kao we indo we mrudi. Masudi we mnyuma milima ya Mbadjini kao, ndola yavumbulwa na liwali, kana ndo wandru wadwamba wenda werenga ze mali, usoni mwa Abdala. Komori honge Farantsa. Nge, honge Komori, nyuma milima. Sha nguoneso pvanu ka ngudungo ya direct inu. Haoneso ka Sakani yatsambe ndrabo, ba o wakati yamba ukana ari na ola mwana mshe wahatru. Sabikia. Sabikia, eka ngwandzo wanwe mba madji hamba ngwendo ya pare. Tsidja mwana Masakani. Ndeheli wahamba, tsi ndeheli wahamba. Ndehali. Ndehali iyo. Ndehali. Bahe, woyi Masudi nguoneso kaya, eka ngapvatolwa mba madji Abdallah Abdou Hassani, bo Masudi, ndehali yo, tsi ndehali iyo. Ye hamba ukana Abdallah nde kotowa le posho lahe nde hahuluze madji, hamwereyani, mdja mno eka ngamfanyo bundjiliyo. Sabu mana ma Désiré, mana zinu nyido. Sabu Masudi, ngudjo ka ngasi en direct. Masudi, oui, Masudi. Ye ngodjo ka radhi, Masudi hamba, marantsi. Naam. Ye ngodjo ka radhi Masudi. Yaheze benge dakika ndzima. Bo Masudi. Ye haut-parleur, wanu watso fika pvanu unu mnyanya, Masudi. Pvanu utso para voix. Mana oh, heni ngorongozwa na journaliste, journaliste tsu. Mwana ma Masudi. Mi mtrangazadji kao Best Africa mango ni djumba, wapvi kao mi uhashirisha zila wana no wanantsi wa Komoro. Tsidja tsiparisa débat ilo pvanu entre Sakani na Désiré. He mbwana hanyu ne zendawo harumwa yentsi. Kupara pvanu. Huonesa Désiré harambia ukana ngodungo video. Izo kweli au izo ndrabo. Ye ngodjo ka radhi riheze mbapvi titi. Ye haut-parleur. Wandru watso hishiya djo ka pvanu inu ritso para upepvo. Sha swandza rusera ndzima nanga pvo ze droit za mwanadamu, ika ukatsutsa haya, haya, haya. Wandru waishiye le djila haya, wandru wamuone. Ye ngo ye radhi, ze suraya, kazino heya, le djila hulutsu yamba pvanu saka kweli, inu telefoni ya kweli. Ah, ok. Pvala haut-parleur. Ah, kutsundje débat swafi. Naam, naam. Karimu, mimi ndjakandza ndje débat. Amwe débat iyo nkamdjo kondjia na flash mtiti na ndrongo yapvo, amdjo na mifre. Sheka ngamwendo na kentsi na insiste harumwa débat. Unaona? Ntsutandja harumwa débat. Uso Sakani. Karibu, Karimu. Naam, mwishiyo. Ewana, eka ngamtsaho ndjie ni clarifier. Débat ya husu na ishila ya Sabikia wana Abdala wavungulwa, niwambieni intégrale, omba pvanu hawo, mimi tsina kina, ye zivungula ukari mimi ndo kina nakado adresse we mapesa, mimi tsina kina nakado adresse we mapesa, sha ibakisha ukaya, eka tsi ndo tana mbe yapvo, parce que e mapesa, yakahudja, yaambilwa, wadja mapesa, yatolwa, yatolwa ya nko wangu. Ya nko wangu harumwa madafu. Unaona, warenge magari, ngapvo warenge magari, ikiwa Sakani harenge magari. Apvo hadjo djo yambe. Uka harenge gari, le gari lidja, au ka, kalidjadja, sha nko wangu harenge magari. Ulelo Karimu. Wewe ngamwelewe hadisi. Baba nje shiando. Alafu, namkirazi mtsinti harumwa débat, shamso kaza. Ah, sesha baba, ngwani parenge magari. Ah, bo mwana samahani. Naam. Pvala hari Sakani ngadje shiando ndrondro, apvo tsimtsengeleza pvangu dje shiando, huvumbwa magari na watsidjidje ngadje elewa ndro. Ngarende wa en direct, pvanga si en direct. Ila nde mana huzisa, ila nde mana huzisa, uka pvanu ngasi en direct. Holiho ulemengu ngarudungao, ye ba ngodjo ruhusu, wandru watso ishiya mbapvi, djo kama pvanu pepvo. Tsihweleza, tsihu alerte. Sheleka pvala hwisha nayi, ngasi en direct, apvo izo wambao, zaidi wandru madjana ngwaridungao, ze nyakati zini leo 2000, iwafiki utwara mfuka redjihundra o mangani, harumwa e garage ya Désiré, na djana waparisa pvandre ne mwanya Sakani. Ngawe en direct, eka ngona za ondjeza, ngodjo ondjeza, eka ngudja koelewa, ngaridjo djo couper risa isoma. Sha pvala tsi ulaha. Bon, donc, amtsongo ame na flash weyi. Voilà. Parce que mimi, ntsina wakati wa ushinda nindjie harumwa e débat. Sakani harongoa yapvo, wangu na ishindo. Sakani harongoa yapvo ukaya. Urikado enda udani Abdallah Gassani, rona mbaji na mbaza bwaso. Ukaya, Sabikia yo hamba ukaya yanu ngu paro ya djatowe. No, tsi djau. Abdallah, eka rende ngarifanya mwinjio wahe, Abdallah yo djihudumu. Wadjandru wahe, hata hambadji, hata hambadjau, hanka wanu horo hao ndani yahe, wanu watsoro habahi. Lewana, e mapesa yahe, yakaudja ya usembwana, udja wambia kangu asa warifanya madamano kadha, watolwa mapesa, ya umina yadjuwa, sha ntsina mbezo na tsuzidjuwa. Yo mapesa yatolwa, yadja, wandru wambia ka bavu kadha, na mrenge magari kadha, nganya magari manga wankiwa. Bavu kadha, nganya magari manga wankiwa. Yende magari yende yazilwa ndziani. Uliona, yazilwa ndziani, ngapvo yakokiria waswili, ngapvo yakoenda yazilwa ndziani. Sha pvo tijira la magari yala, owenyi, baada wangazho magari, wendibwa magari yala. Uliona hadisi? Mimi tsina udjuwa na mlioka, mndru akaubehe mapesa ya ondopvi, nya fulani, au nya fulani, au kandja kahundjiwe mndru akauyabeha. Sha mdjuwe ukaya yakaubehwa, waka Farantsa. Ewa, hafasiri ya ukana ngo hakisho wa Komori, ukana, eka nde ze mali zika Ulaya Farantsa, zobehwa hunu Komori, zobeshwa wandru kao, wakozinga rembwa na hunu Komori. Nde lilo. Ehe. Eze mali zinu zikorwa mba. Ze mali zinu zikorwa mba. Mimi eze mali tsina ushinda niwambie uka zerelwa ya fulani au ya fulani, tsina ushinda. Uliona? Omuhimu ze mali ziko hudja, sha kutsudjuwa zerelwa mbani. Kaze hudja ensemble avo. Yadja yarengwa yambiwa ukaya, Hamahame, wana magari mararu, wanikiwa, ehe magari mararu yao. Mbadjini, ngwana magari mayili, wanikiwa. Naam, naam. Okay. Apvo hamwiso, ruchililie, kutsina wana makalima, wana risala, ili udjuhandzo yatekeleze djumwa ne zihabari zinu. Hamwiso ili riredjei pvo usoni mwa sakani. Mimi wo hamwiso nakandza nonese ukaya narambulane, omba pvahanu yapvo, muhimu wamba rambulane, itije, rendo ritia problème ya husu Abdallah, hau ritia problème ya husu Tabikia, ya ukaya, hatsidjao, hatsidjao, tsikandza niclairisse, omba pvahanu yapvo, parce que heli zahambwa, wandru wadjoka waelewa nayi. Eka kila pvuna mbena mnayo, idjo kiri wanadamu waelewe nayi. Usoma wandru wao waelewe. Okay, apvo marahaba mendji, ngarihubishiriya weka ngwena crédit, ngodjo dunga maelezo zaidi, mana sakani tsoyi, apvo ye ngodjo hujibu, ye ngodjo hamba za bari, za djaheli inu, hata tse wadje wajibu heli inu, apvo ngeye Comores Dunia News, ngarihubesheleyao mtsana mwema, na fumbili ya heri na baraka. Mwana masakani. Naam, naam, naam. Kuishia. Tsishia ndo. Ha contre zila wahamba nusu, haswatan, eza husiana Sabikia ya ukana, ye mapesa yahadja pia, sha Sabikia ngayidja paro djitekeleza, yamba ka pvanu ngapvo mapesa sanu, sha uhamba kaya, ngwendo ya pare. Normalement, woyi, pvala, Désiré hamba woyi, woyi ndo, woyi yakapara. Masuudi, woyi Masuudi. Pvanu ngani mdjuwa Masuudi, yatarika pvadzima, wandru wakafungwa pvadzima hula. Kaka hezo magobani. Ehe, ngoza mbodje. Handani, mimi mi tsi hypocrite. Tsidji uredjei dingoni, harumwa kalima lahangu, ukaya ilo mi ngetsidjo lirongowa. Amfikiri hama pvahe ya mwanadamu buko yo kiri haelewa ye inverse. Pvanu le suala la hadja, hali la hadja, ndjambiwa ndje ndéterminé swarafa. Très clair. Tsiuzisiwa holiho tsika karibu. Etsi djuwa ukaya kaudjamba hindru fulani au kapvadja kaudjamba hindru. Point barre. Pvangu tsiwonesa uka rehenda yapvo, ngapvo wandzwao mbadjwi rinwe, yo mkinishiye mwanamshe watru Sabikia, hamba uka ngwendo yafanye mna deni, apvo kadjadjo enda yafanye deni. Yadjarenge shahahe. Apvo eka haka nda afanye deni, apvo afanya deni, hayashilindao. Ahuye kale wa, mimi, mana ntso subuti na besa buke dokezo udona ka umwisha nizo. Donc, Abdallah, kadja paro djo urenga mbahi. Mi mbapvi ya mdjo muhaniya uka Abdallah, kapvatsi mdjo paro hamba, haonde haende yarenge mbe ndru ya hadja. Apvo ngarelewanao. Donc, pvanu ritsidje riprofite occasion, ridja rindjiye harumwa mahala ni pvoko karidja bidi rindjiye. Parce que pvanu Lora yakausa le suala, kadjamba djeri fane déterminé, ba, mana pvadjo enda taruziso imagara mkaure kwa mdje mrende. Tsupvo nunga zo mwanadamu yake clair. Abu ngonelewa, parce que eka undjiye namna iyo, ngodjo ya magari ya mkatsa mdje myarenge mwende marende ndrongo indri. Mwende mafanye tsi djao. Tsika udéfendre ye question ya ukaya, mi tsidjize mali zo wo mdjo hazo. Ndjaba ndjaparo kana mwandzani wangu yadjuwa yarenga 50 euros yanisindihiza en personne. Sha kadjanisindihiza ha mbwana, au nende niyo harumwa ndrongo, hapvo hansindihiza ndje nule mbendule. Yo tsi la udjo wadhulumu, ba wanama walo pvondze, wakahundrenda zema, wakahunisaidia, haunipa mbendru na hila. Sha kapvatsu udjo hapvanu yabani ka mbendru nibaleni pvehe. Pvahanu bahike ndjenda niyo. Halafu besi mwana mahelewa nayo. Sabu ngonele, ba karidja djari djeri fane swarafa, na udéterminer mirongowo, sha tsu ziswa swala pvako ngamoneso ka ndjaparo zidjuwa ukaya djamba hindru, au kapvatsu udja, doke katsende si unwa mba madji, kasi wanadamu. Yapvo yo kiringa si yapvo kapvatsi ze mwaye, pvanu ngarifanyao djo, ola mwana mtswa twaba mdjo nde na une mndru anipatse, mba iru unu, djeri rumiye. Yapvo tsi mpaka dje nkentsi ndwengo dani patse djeri rede djezo ngonelewa. Apvo nge, mndru atsidjoelewa nayi, ye hadisi. Kapvo ndjaka handza nambe, sabu kiya, yedwerwa mapesa. Ndjaka handza nambe uka Abdala, yedwerwa mapesa. Tsika handza ndjidéfendre ukaya, izwe mwana malora yanuzisa, ndjaparo zienshi, ndjaparo djwa sha hadja, ndjaparo djwa sha roha. Apvo eka leo, hama de namna kandza ni finaliser. Mimi ngamparo wanama, wakera. Ndo pvanu kandza nidje baina Fahardini na Abdala Agwa, ngwaparo ha namna dje, hauparle amani, ihale dara. Ngamwaparo, watafadhwali, wakeradhi waelewe ukaya, wandru kwado pva shetwani nvuu. Parce que wo umani wahatru unu, undo wasababisha le soli lo ode, ntsoki rufu pviha. Eka leo tsi yeshimi na mwana Abdala. Apvo leo karitsu urongozana. Sha mpaka nkentsi na besho rahala. Na besho rarenda. Pvaha Abdala kentsi ambe zo yamba yena sakani. Nizo yarenda yena sakani. Yapvo ribuliya shetwani emiwango. Ya undre nvuu na swilaha za urirumilia. Ebe nge ndjo wapara wanama wayi. Wakeradhi. Walole ukasi wandru maislamu. Ragabili haru mbwana ya haki. Ya usikitifu. Ezundra wentsi yahatru. Mafavalu msiru ya tsoroha msiruni yadja yarirenga yentsi mateka. Radjwandza simba nkali zidje zirihunuliyezo. Ritsidje ridjihundru. Ngasi madépenses. Ya ukapvo nge unesa uka hata baingwe wanu waroha karitsina maarifa ya ushinda rikingiye. Apvo etsodjo mkinishiha maudo yero haranu eke hawanda yinu. Ridje ridirikentsi ridotsa fulana. Karidjapvona. Kapvo karidjapvona. Ele kalima la ukana emfo do mfu, emfo do mfu. Ala, apvo nge mi ngamparo wanama. Haina mndru wahemba na yinu, ngudjo djo tuhumu, ngudjo djo hwamba sha kereka ngo tuhumu sakani, udjiziye wena sakani, utsirongowe wena ye, sha utsiye pvanu, udjwamba sakani ye mwinasi, wisa ngono ka sakani nge mwinawe, tsodjiziya relation yaho wena ye. She ya duya tsidjo kabala rimana. Ngonelewa wana ma journaliste. Sakani ula wakati usa ukondro. Mana pvanu rizambao, profiter nambe occasion, wadjoko ridunga, wabaki en direct, mana pvanu rizambao pvanu. Amroho pvanu niwaswili harimwa le djidji la Mbenangoma. Amahame. Tsi zindji, ngamwendo iho tant que mtangazaji. Ka umwinvestisse matangazo. Mi mndru wa utsantsahe. 2000 ya leo mnongo wakati hangu nende Mbeni, nende natsahe o wakazi wa Mbeni, ye maraiya wa Mbeni, natsahe e hawa mshindzi iliyo, djumwa e siasa mshindzi, djumwa e maesha, djumwa ze hele, ikao ngarizagabili. Yapvo nge, tsikandza niprofite occasion ka, notimizi pvanu, ngampatso shombo. E shombo tsa shinungiso ampre, e mafura yatsodjaya. Ngamlawo pvanu, nende harimwa le djidji la Mbeni, nende nafanye. Mbairo mlawo micro-trottoir, eka Mngu apvendze Mngu adjo niwaswilisha, apvo tsikandza nalio Komori, sheleya, wanombeze dua ndjo waswili. Zinu piya sababu ndawo. Sakani, le suala la mwiso. Ngo amini kaye mbwana yahanyu. Indji ya shonga, indji ya mavwara, ndapvala pvwa hele djimbo ka inyama indji ya gashi, ngo amini. Hazinu riziona ubada hata wa Komori, hata ngwambo kaya, yeba tsi kayiri, wanu mwaremao, wanu wandzo watwera hananyi. Naam. Zo nazo niwambiye. Mbwana yatru kedja dja gashi. Ewa. Pvanu haina wandru walo pvadzima. Ani ulime ne manyo wao ndo wandru wawema. Hakuu, wahana udjamaa. Sha otso hana wakati watseuha pvaka mdzima dhuru mwananya. Wanu wana ndrongo wa udjo rectifier. Wanu wana ndrongo watiti. She mbwana yahatru. Kaidjaredjei dingoni, na singara aminiyo, djapvo kwa hata wori wanona ingu amini. Yengu amini. Ngonelewo mana ma journaliste. Naam, naam. Apvo hamwandzo holiho hamba handzo hautimiza uka ngwandzo wende Mbeni. Zidja haudziro na ndapvo watu yabidi nikei wa uka amina nyora na zidji na djwandza nzirongole iho. Sha, tsame tsundi hapvanu. Apvo izo nandzo nambe uka hindru. Bwana hatru ngiyo apvasa ndapvo yandisawo. Pvanu apvaha, ndapvo ye mbwana. E ya kweli ya hadja. Yandisa uno umani uliyo unu. Ah, wanu wana ndrongo. Wanu watiti. Watiti, wanu wana ndrongo rectifier, pvanu mwanadamu ye udjo kawo, ndji harumwa na halati wa déception. Sha ngamu amini ukaya, mndru dja Fahardini, au mndru dje mwana Mabdala, ngamu amini ukaya, wanu wana ndrongo pvoko, ngwadjo funye matso, wadiwaze, resheli hora laya. Sha ngamhuraswile ukaya, pvahe ya mndru wamba 2019, wo hafu, kana udja tsena. Afasiri zapvira, 2019 zadjiri, hasa hapviri, wasa hafu, wakati ule, wengesa wana mwanadamu hafa katsuli dwa redjei. Yapvo 2000, tsidjindri ni lapvira taraka waswili pvanu. Amdjohwa pvadjubu handru wadjo commenter, uka izo mwamba nyi hwamba. Izo mwamba nyi hwamba. Sha ngamwambiyo uka mwanadamu ahana misomo miraru. Ika harumwa misomo mili djau kudja soma. Yapvo mndru kagabilwa msomo wa raru. Zinu rizendao zinu. Ngamwambiyo. Pvanu amparo wa Komori, waile uka zinu voti zilo daraja ndziro par rapport à zi élections présidentielles. Hauka unu ndo mkazo kifu, wahenda ratimize ntsi yahatru. Na unu. Apvo haina mwana shababi, watwaniya, yazaya usomeso, na haina mdzadze, naelewe uka wo wengwe wa shetwani ngodjo ubuwa ze hazi. Ngodjo uledjeza ze mwaye zontsi piya. Sha maudu tsambe ngokozo. Apvo ngamparo wa Komori, waelewe ukaya zinu ngizo voti kura hana ze voti zahe maraisi. Na zinu ngizo muhimu, hauka leo ni mndru ngudjo ka ukapvo hao. Paro wanama wa Mbeni. Mbeni Ngoma, Djera la Mahame. Wadjuwe ukaya kodjo kahenda Moroni, hauka ngebidi wa harumwa ya Mahame. Ngebidi wadjidjuliye, wananyasi ya Mahame. Ye 6 heures ya djiyo, ngebidi waundre ze recensement zahawo. Wadjidjuliye isha hundra karitsiwa ukarikentsi ndo ngebidi ifeti yandisiwa. Hata ho hemba bavu piya. Haina bavu ngalidjo udjidjere. Tsibala muhono, bate, tsibala muhono. Nge mahala Ye mikataba ya hwenda Moroni, amparo wanama wa Komori, uka mkataba wa hwenda Moroni. Isa ukaza kifu, haina mndru ambaye akentsi pvo hao, ya damfiu, ye uaminifu wahahe, ne bilite yahahe, ye pvo nge ya baba hanyu wananyasi mlo Moroni na mlala unono, kamna uriona, seni mndru nguredjeyo hao. Apvo ba ngarikazo taliki apvo, sakani, zinu mba wa matangazo zahe wanantsi. Apvo nge, inu surprise. Ngaridjala hana, ndjahulaha, tsidawe tsi Désiré, tsileo mandzoni hangu, tsibalio moto hangu, tsidja pvanu na Désiré, ndje nimwone, ntsomparisani pvanu. Tsiyeleya. Tsidjeleha. Apvo nge heni tsoka ya zipviri. Ngamdjo niswamihi, eke tsoka tsimtrompeni, eke tsoka tsidja tsimenye madisi hanyu, hau tsidja tsimdjihani, sha ika wadjibu oliyo dja tsimparisa kanganya harumwa mada, ika ungiyo muhimu wa Komori, warambuwe mana ye hadisi ketsi nyangu. Apvo nge dakika ndzima bahi ulaho wa Komori. Oh, ye ndrongo ya handani ndo ukaya udjumwezi wahamba izo, mi ngamhuvoshelewo marahaba, haukaya nde maarifa ya journaliste. Naam. Ngapvo wakati pvoko journaliste nge ibidiyo yaparwa. Ngapvo wakati pvokao nge ibidiyo yakena nyora. Ne zilo ne maraiya wahe ntsi yahahe, watsona ze mweye za humpara, no wadjwandza wazikotize. Wasasanye. Yinu symbolique, mwana ma journaliste. Ya maarifa iwonesa ukaya ngawe ne maarifa ya u journaliste. Hauka pvanu nga mwananyaho yadjopvira pvanu, yadjwamba ikao wala kwatsi no mweya honti na crédit, yo tsi shuhula hangu. Sha we uyelewa ukaya, udungu u journaliste, hasibabu de raiya, ngapvo maskini. No nge bidi umstehi. Apvo ngeye, ndjo paro wananyaho, wake hama ndawe, amdjo ka umpango unu, ushindi hwangamiza 5000 ya crédit yapvo. Ngungudjo uhifadhwi utsandua fungwa ni Comores Telecom, ide uyihungre. Sha urenge risque, he wa Komori wadjuwe zilo na harumwa ze ngowono ze nyile zinu, pvanu tsisanga mfo. Ngono, ze ngono. Tsikana nyile ndzidu. Ika ze ndzidu zilo ha zinu zidja, apvo hwiswela ha dunia, yapvo ntsulendo kaya ne ntsizo wana hangu mara thamayi, wadje waenshe namna naenshi, apvo ngamhutoso, na utoso wa Komori, na hambio wa Komori, kaya. Yerele idja, ngarendao, kapvatsi mndru adje dingoni, apvo ndo rendjezao ze nvu zahe mbwana inu, na si ngari aminio, ukaya ushindzi udja ho handza he Rabbal Alamina, ba inge ngwalingu pvira wamba, pvale mawaziri eni mndru yarehwa neze, haya. Alaye. Apvo nge marahaba mendji hata mpaka nda yapvo apvasa nde djoka za tayari, rika pvwadzima na mwananyasi Laurent Désiré, ba inge hasa hadjuha, holiho ngami pvo garaji hahe, nge hazini, na mwananyasi Sakani, wazionesa hauraji, ketsina laiti ndedjeze ndrongo, apvo nge mi ngani melaoni pvanu na umlahani na mwambia ni ukana, ndeze duwa bo wa Komori. Hama mwanama Sakani hazamba, mi mndru wa investisi, mi mndru wa utsaha, ezila iya one maranya, nizitekeleze, nizipvehe. Yapvo nge, ngamroho pvanu. Hautsengeleya, rangu ye Itsandra ya dju, hata ye Washili, hata ye Arenge djo hundriha Mahame, harumwa mdji wa Mbeni. Tsi zindji, ili nitunde ezilio harumwa le bara ilo. Ezilio hindri, ye maesha ngayo ha namnadje, ye hawa, ishelewa ha namnadje, ye fumbili ya leo ikao leo fumbili wafika utarehi 7, omwezi wa desambru mwaha 2024. Yapvo nge hene sa ridjo waswili, ngaridjo ndjia, Mngu yadjo riwaswilisha salama salimina, mana ngamdjoka omsafara wotsi mwangu, msafara wa Moroni, rende le Itsandra la dju hata rindje Washili hata rindje Mahame, ili hasibabu ndanyi bo wa Komori, rimhashirisheni, ili ritsahe ezila iyao, ezila wanao, yeba wa Komori, ngwambao dje ngwaenshio ha namnadje, yo nde makswada yahangu, Mnyezi Mngu ngudjo niwaswilisha, yapvo nge mwanama Sakani, marahaba mendji, ngamtsongo ndjia harumwa ye shombo, kapvatsi are, Mngu ngudjo riwaswilisha ha ndzia ha hawa amani, baanda ratsahe, rimdjulizeni ezila iyanao, harumwa ye mabavu, hoswani tsimwambiani ukana ngaridjo djitekeleza, harumwa le djera lahe Itsandra ya dju, rinyongowe hata Washili, rindjiye le djera la Mahame, iho Mbena Ngoma, ngeri redjei Moroni, ho handza he Rabi. Hata mpaka nda yapvo, Sakani, salamu alaikum. Marahaba.